15 гадоў шмат што зроблена і ў галіне палітыкі, у галіне эканомікі, у беларуска-расійскіх стасунках. Мы ж прысвяцім нашу размову літаратурнаму супрацоўніцтву. Таму што літаратура — гэта тое, пра што ў першую чаргу мы даведваемся пра іншыя народы, пра іх побыт, пра іх культуру, пра іх нацыянальны характар. Гэта ўсё прыходзіць да нас у першую чаргу праз літаратуру. А что тычыцца с Тюменской, например, я, конечно, все книги не мог принести по Катарине, которые взял показать. У нас есть таксама сумеснае выданне с Тюменским региональным отделением Союза пісьменнікаў России. То есть мы выдали и в Минску, и в Тюмени больше, книгу «Победители», прысвечаную теме Вялікай Айчыннай вайны, тэме перамогі ў Вялікай Айчыннай вайне. І сярод аўтараў, ну, паэты, празаікі, публіцысты як Беларусі, так і Тюменской области. Роля Постоянного комитета Союзной державы для развіцця гуманітарнай навукі і ў цэлым, ну, паколькі сёння мы гаворым пра літаратуру, але хочацца проста адзначыць, я як прадстаўнік акадэмічнай навукі і сістэмы акадэміі навук ведаю, што Пастаянны камітэт, проста дзякуючы яго намаганням, а усе рэсурсы, асноўныя рэсурсы, якія выдзяляюцца, накіроўвае менавіта на навуку, навукова-даследчыя праекты у рамках вот супрацоўніцтва беларускіх і расійскіх вучоных. Мы часта чуем пра тое, што ствараецца, мы пераходзім у эпоху постіндустрыяльнага грамадства, это значыць, дзе будзе панаваць асвета, адукацыя, навука. І вось в этом сэнсе Пастаянны камітэт з'яўляецца, як бы займае такія лідарскія пазіцыі. Гісторыя Беларусі такая, што яе з усходу на захад, з захаду на ўсход, з поўдня на поўнач і так далей. І вот культурных сведкаў вось нашай гісторыі, на жаль, на беларускай зямлі засталося вельмі мала. Вельмі мала. Зараз мы вядзем размову з нейкай спіс ёсць матэрыяльных каштоўнасцяў, якія беларускія, якія за межамі краіны, але все-таки мы калі-нікалі і пабойваемся это агучыць, таму што это складаная справа не толькі бачыць іх, не толькі убачыць, напісаць іх, а ўжо не кажуць пра тое, што можа некаторыя іх і забраць сюды. І тое, што робяць выдавецтвы, не толькі выдавецтвы «Беларуская энцыклапедыя», мы шмат робім для того, хаця б праз кнігі, каб беларусы бачылі, што яны маюць, якую культурную спадчыну гістарычную яны маюць. Ну, я, напрыклад, хочу сказаць, што тая сусветная спадчына Францыска Скарыны, якую мы выдалі 2 гады назад, якая удостоена была гран-пры конкурсу мастацтва кнігі краін СНД, конечно, асноўная частка матэрыялаў была набы, ну, не набыта, але сфотаграфавалі, алізбавалі, это, конечно, в Москве. Ну, калі прыклад такі, крышку, по-моему, 500 экземпляраў з лішкам кніг Францыска Скарыны захавалася ў свеце. Это Германия, Великобритания, Чехия. Але большая частка з іх, 350 з лішкам, захавалася ў Москве. І ў мінулым годзе вось Роберт Минулин, народны паэт Татарстана, «Ночные птушки», пераклады зрабіў лаўрэат дзяржаўнай прэміі паэт Мікола Мятліцкі. Кніга, чым эта кнігі цікава? Тым, што мы для нашых чытачоў прапануем незнаёмую паэзію, незнаёмую літаратуру, паэзію народаў Расіі. Яна вельмі адрозная ад той еўрапейскай паэзіі, якой мы чытаем у перакладах і на рускую мову, і на беларускую. Вось гэта таксама цікавы праект, і ён у гэтым годзе папоўніцца. Нечакана, я не думаў, што буду ім займацца, буду перакладаць вершы для гэтай серыі, але пераклаў, зрабіў, і недзе ў маі павінна выйсці кніжка перакладаў 17 паэтаў. Кніжка называецца «Карэнні сілу берагуць». Из республик, которые были когда-то общей нашей территории, пошли рукописи из самых разных. Мы публиковали многих. Я о них несколько слов скажу. Но перед тем, вот уже Алексей Иванович сказал о Сябрыне, тетради Сябрына. У нас она выходит раз в год. И вот, по-моему, как раз тогда, когда Союз образовался, у нас был этот первый выпуск. Ну, я, может быть, и могу ошибиться, в 2014 году там или 15, это раньше, может быть. Раньше, раньше. Раньше, да? Так вот, в 2014 году мы опубликовали, я буду говорить о прозе, стихи — это другое дело, и, само собой, они присутствуют в этих выпусках. Но вот о прозе мы опубликовали около уже известные имена, но еще не знаменитые, скажем, Ивана Евсеенко, Андрея Антипина, молодую писательницу Елену Тулушевой, которая хорошая писательница, нам просили из Москвы обратить на нее внимание. Мы почитали рассказы внимательно и решили, что это вполне достойно публикации, что мы и сделали. Ну и ряд других, Звягинцев, Богатырев. После этого, извините, Олег Алексеевич, после этого Елена Тулушева стала обладателем многих международных литературных наград. Ну, замечательно, очень даже приятная информация. А в 2015 году мы решили, что надо познакомить с литераторами или кому-то напомнить, кого-то познакомить с известными писателями уже старшего возраста, которые, собственно, в значительной мере определяли лицо российской литературы. Мы такой выпуск сделали, и в этом списке Захар Прилепин, Юрий Бондарев, Владимир Крупин, Беседин, Романов, то есть имена просто знаменитые имена. Шмат увагі надзяляецца ў часопісе, і асабліва ў рубрыцы «Галасы свету» у шэрагу кірункаў, таксама вось і кірунку супрацоўніцтва з расійскай літаратурай. Пачну з чацвёртага нумара, той, што вось-вось мусіць выйсці і трапіць у рукі чытачоў. Скажу, што мы прадставім у чацвёртым нашым нумары раздзелы з рамана «Мужчынскае жыццё» Яўгена Шышкіна. Я думаю, што і тым, хто цікавіцца літаратурай, гэта імя знаёмае. У першую чаргу, канешне, яно звязваецца і атасамліваецца з часопісам «Наш современник». Вось, і мы вось перакладаем раздзелы з раману. Я думаю, што будзе цікава чытачам, і шмат каго гэта добрая проза, і шмат прыхільнікаў яна знойдзе сярод чытачоў.